Komunidade suku Beko, munisípiu Covalima, balun halo protestu ba eis-tentara Indonézia eleitu ba xefe suku Beko. Protestu ne'e komunidade sira mai hato'o ba Parlamentu Nasionál kuarta ne'e, tanba lamenta ho eis-tentara ne'ebé kandidata an ba xefe suku Beko, munisípiu Covalima, no eleitu ona hein tomada de pose. Tuir Lino Magno, hanesan intelektuál suku Beko katak, ema ne'e iha estranjeiru mai kandidata an ba xefe suku iha tinan 2016, eleitu ona, mezmu sira halo protesta. Tanba lei la fó dalan ba ema estranjeiru atu kandidata ba xefe suku ka kargu saida de'it. Ema polítika ninian husi partidu CNRT atu fó hato'o de'it kona-ba xefe suku ida iha Beko, munisípiu Covalima, katak ema ne'e iha estranjeiru mai kandidata an iha suku Beko iha 2016, ne'ebé nia mai iha kandidata an iha loron dia 14 de outubro de 2016, nia kandidata an, ha'u halo protestu katak ema estranjeiru ida mai kandidata an ba xefe suku iha ita-nia nasaun. Ne'ebé ita-nia lei ne'e la fó dalan ba ema estranjeiru atu sai, atu kandidatu ba xefe de suku ka ba kargu ne'ebé de'it. Mais iha mós lei, ita-nia lei fó dalan atu ema sai dupla nasaun rua, maibé ita Timor ho Indonézia seidauk iha lei atu dupla nasaun rua. Lei la fó dalan. Ne'ebé ema ne'e ezijénsia husi intelektuál iha suku Beko, la simu ema ne'e atu sai ka, atu simu pose, atu simu pose ba xefe de suku. Ne'ebé povu tomak, povu Timor tomak haree ida-ne'e, buat ida-ne'e ita haree, mai ita haree hamutuk para buat ne'e labele akontese iha nasaun Timor-Leste. Nia hateten, ema ne'e ezijénsia husi intelektuál iha suku Beko la konkorda atu simu pose. Tanba ne'e husu ba lideransa atu haree kestaun ne'e, mezmu ema ne'e raan Timor, maibé momentu tinan 1999 halai ba Indonézia no sai sidadaun Indonézia. Tuir nia, ema ne'e eleitu ba suku liuhusi eleisaun direta, komunidade sira mak hili, maibé ema ne'e eleitu tanba hodi ekonomia hanehan komunidade sira mak ikus mai nia eleitu ba xefe suku. Nune'e mós Acácio Alves, alias Sikat Subar, komunidade suku Beko hateten, ema ne'e kandidata an ba xefe suku iha tinan 2016, iha momentu ne'ebá komunidade ho estudante balun halo protesta, maibé ikus mai eleitu ona. Protestu iha ona. Ami vídeo kompletu. Aprezentasaun kandidatu ne'e iha dia 14 outubro 2016. Ne'e iha territóriu tomak. Ne'ebé iha tempu ne'e kanselamentu protestu ne'ebé mak husi lideransa balu ho estudante balu. Protestu katak ema ne'e status sidadaun la loos. Tanba mai iha Indonézia lori pasaporte, iha dia 22 setembro 2016, maibé antes ne'e nia iha ona kartaun eleitorál iha dia 2 setembro 2016. Ho razaun katak, nia konfesa katak nia eis-tentara Indonézia. Agora, nia bá memperpanjangkan ninia vistu turista iha Indonézia ne'e, bá atu simu osan pensiun tentara nian. Mai fali iha Timor uza pasaporte, kandidatu xefe suku. Tanba ida-ne'e mak ami haree, buat ne'e la loos, maka mai to'o iha Parlamentu Nasionál. Ne'ebé hakarak atensaun ba bankada Parlamentu hotu-hotu tenke toma atensaun, buat ida-ne'e ita hotu-hotu tenke atensaun, ita-nia nasaun ne'e dignidade ne'e tenke tau ba. Entretantu, vise bankada PD hanesan mós membru Komisaun A, Adriano do Nascimento hateten, protesta ne'e kleur ona komunidade halo. I sira deputadu mós foti ona iha Parlamentu, maibé to'o agora seidauk rezolve. Ne'e faktus ida-ne'e. Faktus ida ne'ebé ke, nune'e protesta ne'e kleur ona. Komunidade iha Beko protesta kleur ona kona-ba xefe suku ne'e, i ami mós foti iha Parlamentu ne'e. Mas, ha'u la hatene to'o agora mós seidauk rezolve, mas iha faktus mak ne'e. Nia fila mai ona Timor. Nia loke loja boot ida iha Suai, kleur ona. nia ema Bekoan duni. Desde uluk mós hanesan koñesidu. Nia tentara. Maibé ema sira iha Beko ne'e, ema simpatia ba nia. Entaun kuandu eleisaun, ema hotu-hotu hili nia. Ema hotu-hotu hili nia, ema la haree husi be narsá, mas é kestaun administrativa, ne'e, kestaun administrativa polítika. Mas ne'e, se kuandu timoroan ida fila mai, la bá ona, ne'e, klaru ke ne'e parte Timor. Agora, Tuir deputadu ne'e katak, ema ne'e uluk bá tiha Indonézia iha tinan 1999, i nia eis-tentara. Maibé agora fila ona mai Timor, nia iha loja iha Beko. Maibé presiza haree didi'ak ema ne'e uza viza turista mak kandidatu ka nia fila ona mai Timor. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News.